Hallo, dee junt aula hia un soo, soo mie jankat hia un soo wada met Gott sien Wuat auntokomen. Un ieeschtens well ekj Efeesa Kapitel 1, Varsch 7, wua daut dit sajcht, daut Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Soo, ekj sie emma wada aun aule Dach von nie un sie ekj sea dankboa fa daut, waut Jesus deed. Hee haft ons loosjekoft von de Doot Sind met sien Bloot. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Soo, wie haben de Sindenvejäwunk jekjräajen derch de Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem. Un mie jankat doa een bät von to räden, waut deed Jesus doa aum Kjriez? Waut betold bloos onse Sind doa, ooda waut wia doa un soo? Like, fa mie, dee muak dän Wajch op no Gott, fa de Nich-Juden un fa aulemaun. Un Efeesa Kapitel 2, Varsch 14 sajcht, daut Christus es onse Fräd. Hee haft von de beid Gruppen eene jemoakt un de Waunt doljebroaken, dee ons trannen deed. Soo, daut haft hee uk jedonen. Hee haft de Waunt doljebroaken, dee ons trannen deed. Un dan wieda Varsch 15 sajcht, daut Christus haft met sien Fleesch daut Jesaz un de Väaschreften ut dän Wajch jebrocht. Soo, hee haft uk de Jesazen un de Väaschreften ut dän Wajch jebrocht, daut hee en sikj selfst kunn von dee twee eenen nieen Mensch schaufen un doaderch Fräd schaufen. Soo, ekj frei mie doa sea too, daut hee daut haft vollbrocht un daut hee kunn ons nie moaken, daut wie niee Menschen sent, daut hee ons beid derch daut Kjriez en eenen Kjarpa met Gott toopbrocht, doaderch daut hee, doaderch met de Fientschoft en een muak. Un doaderch met de Fientschoft en een muak, soo hee haft uk met de Fientschoft en een jemoakt. Soo wie weeten daut vondoag dän Dach, wie woaren ons waut doawäajen aule Sorten nu jerät, waut nich soo es, un soo väl bie jedonen, wan een kjlien bät waut es, soo väl bie jedonen. Un wan wie vom Jeist jebuaren sent, dan es de Fientschoft en een, dan doo wie goanich en Staut. Un waut doa noch, like, nu hab ekj doa aul waut jeläst, mie jankat oba noch to läsen, daut, waut mie emma sea, sea tofräd un wua ekj sea dankboa fa sie, daut proowen to vestonen un daut jleewen. Un de Fräd aun daut to haben, daut wie nich brucken en Angst läwen. En 1. Johanes Kapitel 3, Varsch 8 sajcht, daut wäa en Sinden läft, es noch aum beesen Fient jebungen, wiels de beese Fient haft von Aunfank aun jesindicht, soo dan es doa een Punkt, dan fangt daut fresch aun un sajcht daut, Gott sien Sän es jekomen, dän beesen Fient siene Woakjen kaputt to moaken. Soo, wan en 1. Petrus Kapitel 5 sajcht daut, Varsch 8, siet derchjedocht un waka, wiels jun Jäajna, de beese Fient, schlikjt sikj rom aus een brellenda Leiw un sieekjt no wäm, dän hee verieten kaun. Fa mie, wan ekj dise Varsch jeläsen hab, daut sajcht, Gott sien Sän es jekomen un haft dän beesen Fient siene Woakjen kaputt jemoakt. Fa mie, dee kaun nuscht doonen. Like, dän siene Woakjen sent kaputt, kaputt un dee es kraftlos. Like, dee kaun nuscht nich doonen. Wie haben noch no Hebräa Kapitel 2 kjikjen. Varsch 14 sajcht daut soo dit: Un jrod soo aus de Kjinja Fleesch un Bloot haben, haft hee daut uk fa sikj aunjenomen. Soo aus wie Fleesch un Bloot haben, soo haud Jesus daut uk fa sikj aunjenomen. Derch sienen Doot well hee doaderch dän beesen Fient kraftlos moaken, dee waut dan de Jewault äwa dän Doot haud. Soo, hee es kraftlos, siene Woakjen sent kaputt fa mie, un hee es kraftlos, un hee woat mie nie nich kjennen von Gott fuatrieten, because Jesus sajcht en Johanes Kapitel 10, Varsch 28, daut ons kaun kjeena ut siene Henj rutrieten, soo, met am es daut nuscht. Un wie weeten goot, waut hee en Senn haft, un daut, waut hee en Senn haft, daut kaun hee nich doonen. Wäajen wie weeten goot, waut dän sien Plon es, un hee es kraftlos, un wie kjennen am daut bloos sajen, daut Gott sien Wuat sajcht daut, daut hee kraftlos es, un hee haft vespält, un hee es een Läajna, hee es von Aunfank aun een Läajna jewast, wie brucken nich aun dän Fient siene Läajes jleewen, soo. Ekj sie sea dankboa fa daut, un ekj frei mie sea fa daut, daut to läsen un daut to weeten un daut to vestonen un de Fräd aun daut to haben, daut, wan wie eewjet Läwen haben, daut de Fient es kraftlos, dän siene Woakjen sent kaputt un dee kaun nuscht nich doonen. En Kolossa Kapitel 1, Varsch 12: Dankt Gott, dän Voda, doafäa, daut hee junt fäich jemoakt haft, daut Oafgoot to kjrieen, waut Christus fa de Heilje em Licht reed jemoakt haft. Dan sajcht daut Varsch 13: Hee haft ons ut de Jewault von de diestre Machten rutjerat. Soo, hee haft ons von dän beesen Fient siene Macht rutjerat. Hee haft ons von de Jewault von de diestre Machten rutjerat un haft ons nenjesat en daut Rikj von sienen leewen Sän, Jesus Christus. En Jesus hab wie onse Radunk. Daut meent, Jesus haft ons onse Sinden vejäft. Soo, ekj frei mie doa sea too, daut Jesus haft ons ut de Jewaulten un diestre Machten rutjerat, haft ons nenjesat en sien Rikj, en sienen leewen Sän. un haft ons nenjesat en daut Rikj von sienen leewen Sän. En 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 4 sajcht daut, leewe Kjinja, jie sent von Gott un haft dee aul besieecht, soo wie sent Äwawinda. De Jeist, dee en junt es, es jrata aus dee, dee en de Welt es. Soo, wan wie vom Jeist jebuaren sent, dan bruck wie niemols nich Angst haben, daut waut en de Welt aungonen deit un daut, wan doa irjentwaut es, daut ons daut waut kaun hindren ooda irjent soo waut. En Kapitel 5, Varsch 4: Aul dee, dee Gott dän Voda haben, äwawinjen de Welt. Ons Gloowen aun Jesus, dee de Welt besieecht haft, jeft ons uk dän Siech. Soo, ekj kaun daut emma wada hieren un ekj frei mie doatoo. Ekj sie sea dankboa, daut to weeten un daut to jleewen un daut uk to vetruen, daut Jesus sajcht, daut hee es jekomen, haft dän beesen Fient kraftloos jemoakt, un haft dän siene Woakjen uk kaputt jemoakt. Oba soo wiet hia, un mucht wie ons freien doaropp, waut Jesus jedonen haft. Hee haft met sien Bloot onse Sinden betolt. Hee haft derch sien Doot haft hee dän Fient kraftloos jemoakt. Soo, wan doa irjentwäa kjemt un sajcht, daut dee kaun ons verieten ooda irjent soo waut, wan wie daut studieren, wan wie kjikjen, waut Gott sien Wuat sajcht, un Gott sien Wuat sajcht, daut hee es kraftloos. Un hee kaun ons dän Moot fuatnämen, hee kaun ons de Lost fuatnämen, hee kaun ons irjentwaut doonen, oba de Seelichkjeit, daut wie brucken nie, nie Angst haben, daut hee ons waut kaun de Seelichkjeit fuatnämen, because daut es en Gott, un hee haft ons vesieejelt fa sikj, soo. Oba soo wiet hia, un mucht wie bloos mootich sennen un wieda wajch kjikjen en Gott sien Wuat un de Freid aun daut haben, waut Gott sien Wuat sajen deit, wua wie ons nich bloos soone Varschen utläsen, wua wie nich gaunz vestonen kjennen un Angst haben fa dee, soo wua wie doa wajch kjikjen, waut Jesus sajcht, waut hee aules jedonen haft, waut hee sien Bloot aum Kjriez jäwen deed. Hee haft dän Fient kraftloos jemoakt, hee haft onse Sinden betolt, nich bloos onse, aule Menschen von de Welt. Un hee haft de Jesazen erfelt, hee haft bloos sea väl jedonen, doa wudden noch sea väl mea Dinja sennen. Un ekj frei mie doa sea, un ekj sie sea dankboa, daut hee haft daut aum Kjriez jedonen. Un daut wie nu nich brucken schaufen un doonen, daut wie de Seelichkjeit kjennen haben, daut daut siene Krauft es. Oba soo wiet hia, wensch junt een scheena, jesäajenda Dach. Jesus es met ons.